Kalau mau ngawinin lu, buset, bangetan amat, Mas. Dari kecil digedein, udah gede, lu mau dikawinin sendiri bapak lu. Masya Allah, Mas. Ini namanya tanda-tanda dunia mau kiamat. Eh, bokor, bokor, diem lu, kurat. Enak aja masa bapak gue celamitan begitu? Masa mau dikawinin anaknya? Ya, lu sendiri bilang. Maksud gue mau dikawinin bapak gue dijodohin di kampung, begitu. Ini pikiran lu ngeres. Oh, tapi orang hebat. Bapak itu kalau di Tawamangun, setiap pagi aja menggendong si Daniel, cucu kesayangan Bapak. Kalau di sini kan Bapak nggak punya cucu. Tuh, si Vivi aja udah pergi ke Batu. Bukannya tidak punya, belum punya. Oh, jadi beda? Ya beda. Kalau belum punya itu tandanya kita masih optimis. Tapi kalau tidak punya, tandanya kita pesimis. Ngono. Ya wes. Nih, tambah kopi lagi. Tambah kopi nih. Ya, halo. Dari siapa? Hah? Oh, Mas nggak bisa diganggu. Dia lagi sibuk di dapur. Dari siapa sini? Pacarnya Mas siapa? Hah? Oh, Romi ini. Nggak bisa diganggu. Oh, Mas lagi sibuk di dapur. Iya. Hah? Nggak ngerti. Gue yang sibuk. Ngerti nggak? Bu, orang lagi enak-enak kerja, semua kamu nelepon-nelepon aja terus. Oh, Mas, Bu. Kerjaan kamu tuh di belakang harusnya sudah selesai di halaman belakang. Iya, Bu. Ngerti? Bu. Udah, cepetan beresin tuh telepon. Iya. Cepet, iya, ya udah tulis. Oh, kamu tuh punya tugas dari ibu, ngerti? Iya, Bu, ngerti, Bu. Gini, Dono itu kan mau pulang hari ini. Kamu kan tahu Dono, iya, anaknya bagaimana. Datangnya itu nggak jelas. Iya, Bu. Sebentar-sebentar pes pergi. Iya, sebentar-sebentar pes datang. Iya. Nah, begitu maksud ibu. Ah, Ibu. Nih Bu, saya mau bilang sama Ibu, Mas Dono kan udah dewasa, Bu. Wajar kalau dia pes hilang, pes hilang. Namanya juga orang hidup, orang gede. Ah, apa mesti kita jebak pakai itu tikus, jebakan tikus supaya dia ketangkep? Atau udah ketangkep kita ikat di kebun, kan nggak mungkin. Kamu juga kira memangnya dia kambing pakai diikat. Iya, Dono Bu. itu mau datang dengan calon istrinya. Ya, dengan kata lain, calon mantu ibu juga. Iya, Bu. Nah, yang tadi ibu bilang, kamu Iya. beresin deh tuh kamar, bersihin. Sekali dua kamar? Ya iya, biarin, nggak apa-apa. Memang kenapa? Ibu, sekali-sekali kayak satu kamar aja. Enggak bisa. Kenapa, Bu? Soalnya mereka itu belum nikah. Oh. Ibu tidak mau mereka itu nginap sekamar berdua. Oh. Nah. Kalau belum nikah belum boleh sekamar. Ya, nggak bisa. Nah, udah kamu kerjakan. Kamu udah ngerti nggak? Iya, ngerti. Maksud ibu kamu ngerti? Iya, dua orang, dua kamar, dua orang. Nah. Terus dua-duanya dibersihin. Kamarnya? Oh, kamarnya, Bu. Iya, iya, Bu. Batik. Nah, lu lagi di sini. Halo, Bang. Halo, halo, udah kayak pocong kesiangan bolak-balik rumah gua mulu. Apa? Ini dah. Gua berenang, gua. Lepas gue. Iya. Diam, diam. Lu mau ngajak ribut? Mau kayak Tyson sama Holyfield? Gua kangen, Bang. Hah? Tangan kiri nih, 30 miliar. Hah? Nih, 40 miliar mau apa? Hah? Mau meluk lo? Meluk gua gigit lo kuping lo. Ah, yang Tyson kali. Gua mendingan dulu sama kuntilanak daripada gua dulu sama lo, jijik bawaannya. Bawaan gua takut gua geli. Kagak ada orang lagi apa selain lo? Dih, saya ini barang langka, Bang. Saya ini ibarat perangko, perangko yang udah nggak dicetak lagi. Jadi kalau dilelang harganya jutaan. Lu apa sih? Ada apa sih? Nih. Surat aja. Ini perlu tanda tangan apa kagak? Pecah jempol lagi nih. Nggak usah, Bang. Kalau perlu tebibir aja di sini nih. Iya, amit amit dah, daripada gue nyium lo mendingan nyium pantat teko ketahuan, panas-panas anget agak enakan. Pipi kayak triplek aja mencium yang enggak aja lo ah. Bang. Udah deh, sana berangkat. Ah, Biarin ya, gua juga pulang ah. Ya udah. Habis nggak disuguhin teh. Ya, Deh, apaan? Bang. Eh, racun tikus, jejelin. Dede bang, dede bang. Ya, Bang. Kagak punya tulang, bawa motor, mental-mental lu. Ya, keren deh. Udah cepet, ah lama banget. Mah lu, terbang lu. Ayo, ayo, ayo. Wuh lu, ah syukur lu. Iya lo. Gua bilang apa, beli yang gleong, banci bawa motor. Surat buat siapa nih? Oh, buat Omas. Mas! Omas! Mas! Buset, berisik banget centong kaleng ya. Ada apaan sih? Ya, gua gogroin des tadi, tau nggak? Gua panggil, lu diem aja lah, ngapain sih di dalam? Ngapain nih? Lihat nih, gue lagi gawe di belakang. Lu namanya di depan lu. Gua kan di sini ngadepin tukang pos. Eh, lu di dalam lagi di kamar Mas Dono ngapain? Hah? Nyari celana bekas Mas Dono lu? Oh, gue gaek lu. Enak aja pikiran lu, parno lu ah. Ya, Apa tuh? ini surat buat lu, mau nggak? Alhamdulillah. Yang gue tunggu-tunggu, eh datang pula. Iya. Ya, lagang lu. Udah kan diciumin, cepet dibuka, dibaca. Nah, gue yang dapat surat lu yang bawel. Iya, siapa tahu kan. Eh, enggak, gua takutnya bukan surat isinya, tiket 12 besar lagi bola. Eh lah, gue gak ada tampang main bola, gue betisnya bunting padi. Nggak boleh ngeliat bola. Ini bekel aja habis. Apa sih cemberut? Alah, lu cemberut-cemberut, ketakutan gue pinta, mentang-mentang lu dapat warisan. Lu nggak usah pakai cemberut begitu, nggak bakal minta gue, Mas. Bangetan lu, ketakutan banget. Jadi- Emang lu otak-otak lu otak tanah lu pikiran lu. Nah, emang apa? Ah, Nah, lu langsung baca surat lu langsung cemberut. Kenapa coba? Iya bukan begitu urusannya. Lu tanya dulu baik-baik. Tahu-tahu tanah, tanah. Kalau dari kampung tanah, tanah. Eh, emang tahu lu, keluarga gue emang kaya masalah tanah. Tapi gue nggak mikirin masalah gituannya. Itu isinya apa? Gue mau tahu apa. Katanya gue mau dikawinin bapak gue. Hah? Bapak lu mau ngawinin lu? Buset, bangetan amat, Mas. Dari kecil digedein, udah gede lu mau dikawinin sendiri bapak lu. Masya Allah, Mas. Ini namanya tanda-tanda dunia mau kiamat. Eh bokor, bokor, diem lu, kurat. Enak aja masa bapak gue celamitan begitu? Masa mau dikawinin anaknya? Ya, lu sendiri bilang. Maksud gue mau dikawinin bapak gue dijodohin di kampung, begitu. Ini pikiran lu ngeres. Oh, tapi orang hebat kali ya? Enggak, masih muda, kagak. Hah? Udah tua kali jompo enggak? Bentar dulu, apa gue lanjutin. Sama mantan lu lah kali lu. Sepotong. Iya tuh, katanya kehidupannya lebih dari kehidupan kita gitu. Oh, ya syukur dah, Mas. Tapi sebenarnya gua nggak mau, Jen. Gitu, Ah, lu lagi. Udah terima aja padanya. Lu kapan lagi lu hidup lu begini kalau udah punya suami emang enak. Kagak nyari duit, malah lu nerima duit. Udah deh, terima aja. Ya kan gua masih inget yang dulu-dulu, gua masih stres. Gua lagian kalau gua pulang terusnya dikawinin, kan gua nggak ketemu lu lagi. Gua sehari aja nggak ketemu sama lu, pala gua nudan. Lu kira gua jamu bubuk ketemu gua nut-nutan, lu kadang-kadang begitu juga lo. Lu kalau nggak suka sama gua udah aja, Mas. Lah gua kan bilang apa adanya, Jen. Lu masih rewel sih ngajak berantem mulu. Udah, ah, gua masuk ah. Ah, sana. Ah, gangsing. Susah. Ibu Sar, Mas Dono kan udah lama nih ninggalin rumah. Saya rasa lidahnya udah berubah kali sama Bu Sar. Berubahnya tuh kayak apa? Memangnya tadinya tuh lidahnya yang rata sekarang udah bercabang dua begitu? Bukan. Jen, Ya. Ibu tuh tidak pernah melahirkan anak yang seperti itu, siluman ular putih. Waduh, Bu Bosar begitu ngambek. Maksud saya bukan begitu. Pan dulu dia senang masakan yang manis-manis. Berarti kan dia setiap hari kelihatannya senyumnya manis terus. Nah kalau sekarang kayaknya dia senangnya biang cuka. Habis roman cemberut mulu. Nah fotonya juga lihat udah embem itu kayak King Kong hilang. Udah deh, ah, kamu tuh bawel aja. Makanya ibu mau masak nih, yang rasanya nggak asem, nggak manis, nggak pedas. Nggak manis, nggak asem, nggak pedas berarti kagak ada rasanya, Bu. Ampun deh, coba kamu cicipin. Pasti kamu nggak akan nambah deh. Totin. Ngomong-ngomong, Omas mana Omas? Oh, Mas. Ninggalin kerjaan dia mana? Mana dia? Oh, Mas tuh di kamarnya lagi beberes, dapat surat dari bapaknya dari Bojong Kemot. Hah? Jadi lapar ya. Bapak, tumben Pak, keluar dari kamar. Tumben yang tumben itu ibu pagi-pagi begini sudah masak besar. Buat siapa sih? Udah jangan dicuel-cuel dulu. Ah, Bapak gimana? Ini ibu masak buat Dono. Ntar kan dia mau datang sama calon istrinya. Kalau buat Bapak nanti ibu siapkan sendiri. Ibu masak dulu ya. Sabar deh, Pak. Iya, Pak. Si Omas mana? Oh, Mas lagi beberes di kamarnya, Pak. Pan dia mau balik, katanya mau dijodohin sama orang tuanya. Bagus toh. Daripada menjadi janda mengganggu terus anak-anak muda. Ya, emang selama ini Omas kagak bener apa jadi jandanya, apa dia sering main sama preman, keluar masuk diskotik, atau sering bercanda sama anak macan, atau suka tripping kan enggak, Pak? Ya, memang tidak. Tapi mungkin saja setelah dia kawin nanti dia menjadi anak yang baik dan enak hidupnya. Ya, syukur Pak, kalau begitu sih, saya juga seneng. Eh? Ya. Ya, Pak. Ini. Sekarang Oma sudah pulang. Ya. Kamu punya tugas rangkap sekarang ini, yaitu kerjaan Omas harus kamu kerjakan. Iya. Masak harus bisa. Bisa, Pak. Nyuci harus bisa kan? Iya, Pak. Artinya, Jeng, semua kerjaan dalam rumah ini kamu yang harus kerjakan. Nah, gitu, nggak boleh milih-milih lagi, ngerti? Saya mah, Bu, terus terang aja, Pak. Kalau soal kerjaan mah kecil buat saya mah. Sebelum ada Omas di sini juga kan udah saya yang nanganin semuanya. Cuman yang bikin sedih saya, Bu. Apa? Kok Omas cepet bener dapet jodoh. Saya kesian sama dia, takutnya udah punya suami ntar karir di bidang perbantuan dia terhambat, Bu. Iya. Iya, Pak. Maksud kamu jenjang karier dia sebagai pembantu? Pembantu. Ya, tenangkan jadi kepala pembantu begitu. Iya, Pak. Bukan penyanyi. Enggak, Pak, jangan. Biar orang sudah berumah tangga, itu karirnya tidak akan terhambat. Kalau mau. Iya, Bu. Iya deh, Pak. Ya, udah aja ya. Maria Batavia, Maria Batavia, Maria Batavia, Maria Batavia, Maria Batavia. Nah, siapa lagi sih ini orang ngamuk udah pintu nyanyi. Ah. Sepada. Sepada. Maaf, maaf Bang, maaf. Saya kira Omas. Untung lu udah tua. Maaf. Kalau enggak mah gue beri juga. Maaf, Bang. Ngebet. Jangan, Bang. Bang, Bang. Omas ada di dalam, Bang. Omas nanyain apa sengal-sengol. Tahu sendiri, Omas udah balik dari tadi. Sekarang mah udah di kampungnya kali Bojong Kemot. Lagi ngobrol sama ayam jagonya. Tapi dia bakal pulang dong. Kagak. Hah? Nggak pulang. Dia udah dijodohin sama bapaknya, sama orang kampungnya. Emang si bapak siapa sih? Yang bener. Bener. Masya Allah. Jangan pukul-pukul pala di sini, ntar kalau pecah gimana? Saya ini Romi. Oh, ini yang bikin si Omas diomelin terus. Dia bilang I love you, Su. I love you dari mana? Dia bilang. Dia bilang apa? Asal tahu aja, si Omas itu udah mau dijodohin. Tahu nggak? Dan asal tahu juga, kalau situ sampai demen sama si Omas, apa situ kawin sama si Omas, gue kagak bakal ngerestuin. Gue boikot, gue temennya. Mau apa? Maksudnya mau ngerebut jodoh saya? Siapa yang mau ngerebut? Sorry aja ngerebut temen dari aki-aki. Engkong-engkong udah kagak ada rambutnya juga. Dia jauh setia sama saya. Dia udah ngomong I love you, bersedia. Dia bilang gini, saya biar saya mau jadiin istri yang ke-6 juga, Bunga. Ngaca aki-aki gempor. Pala udah kagak ada rambut. Napas cuma sampai kuping, kagak nyampe umbun-umbun. Pengen kawin. Masya Allah, bini 6 mau diapain? Mau dibikin setup? Hah? Mau dibikin apa? Kolak? Ya, enggak. Sekarang pergi nggak? Mau pergi nggak? Kalau nggak pergi tahu sendiri saya kalau udah ngambek jelek. Mata hijau, gigi keluar, lidah mendelik. Habis saya percuma doang nih. Saya beli di Cikini kembang buat tanda percintaan. Bodoh amat. Bunga mau percintaan. beli di mana kayak bunga percintaan? Bunga apaan nih? Bunga apa bandotan yang dibawa? Pokoknya nih bunga bawa deh. Tanam di kepala, udah subur, balik lagi kemari. Balik. Balik. Jadi? Jadi apa? Jadi apaan? Balik nggak? Cepet nggak balik? Balik. Jangan dong. Oke, bini 6. Aduh, ampun. Ampun, ampunan yang kagak. Awas, awas. Bikin kesel aja udah aki-aki. Udah miskin, bini 6 gimana kalau kaya? Habis udah, gua kagak kebagian.